Eh, eh, twaimona nokumfwa pali peace and reconcile. Takwaba uwapata peace na reconcile. Onse umuntu nga alefwaya ukuya pantanshi afwile nakwata peace elyo alaya bwino pantanshi. Eh, pantu ifili fyonse kucacita tekwati ifili fyonse fife kwabati kucapanga nefye funde nokukonka ifunde lya calo kulakonka emukwai. E peace oyo tulebapo not peace lyako bati wamba okupasulula ifintu awe. Eh, but iyi yafuma elyo tulanshenye kuna nobo bonse nobo tubombela na bena pamo abalumendo nabatemwa, but bambi tatulalanda na bena bali fye bwino. But iba kwati ni ilya futi eyo baishile funya bakamba ati ine nshasale ndebomba fye no uli onse nshakalaumfwa kuli nani uli onse 2 days 3 days amabwe muchawama amabwe pa kampu pa myesu awe. Ine yafume iyi chimo na ilya taikwete date taikwete na time. So ifo kutupela time na date ukwisa ku office ya PF ifo kulingana nga ba PF kwisa kwisa umfwa ifilelanda office emkwai. Eh, naisa kuli ba at Pastor Nkata Bishop. Eh, Bishop Nkata. Bishop Nkata. Stephen Nkata. Ba Bishop ba Stephen Nkata one time nga kuti mwafwayako ukwisa ku Zambia twapa media house ili yonse. Eh, mwaisa na Bible. Nshasambilila but lesa ali bamuchifa mwanje mkwai. Twaisalandako ifyo Bible ilanda nefo twatekwa kulingana nga Bible. Pantu we can't rule without Bible. Eh, kwali abena David abalepepererwa na ma priest. Bali abena David olo balepepererwa na ma priest nga bali akunkondo. Ama priest tabalelanda ukweba te David ubepa esa no teshana a a. Pachipangano echilebapo nangu bwikalo obulebapo tulefwa apabe peace n'abana besu aba. Bali abeba mu lubuli ukupeperera bali abalwani beba mu lubuli babe muri peace. Bali ama priest tabalesala side yaka David ati ebali good nangu bala bonse bale babika bana kubapeperera bonse pamo. Ba priest ba ati bashani ba bishop ba bishop Nkata ba pastor ba Nkata echo tamkwatile time ya kufwaya namba yakakalimanshi nokumuteka panshi kweba ati umfwa munenge ifyo fyonde umfwa nge fichilishani nangu mwaitemba lishonse shibili elo mwakwata ukuikishanya nokumfwa chonse elo mwa taking a judgment. Ba Nkata kwati palilesa innocent like ine innocent palwandi I can't trust you na trust lesa nangu inga kwata church umuchinshi wena kumpela nimo ba pastor baju kumitrusta awe cause nshishi bofu mwasunga lesa muchifuba mnyene nane tamwashofu nasunga lesa muchifuba mwandi emkwa iba Nkata. So pelya shi kwati lya kalesa ah limbi kuti nabapo advance pantu ofyo mutina lesa tamwaishiba efyo mutina lesa tamwaishiba efyo ntina lesa emota mwafishiba. Eh, so ifitwabamo politics efyo yaba kwalibo kulanda efisuma kwaba nokulanda nefibi efo politics yaba. Eh, you know church lyonse maluba that's why kwalifana nama pretender. That's why nga kuli chintu ichingafuilisha echo lesa ishile bika kono kupwisha amaka ama giant na abantu abakufyenga abantu nochi pamupashi bad pamubili police police ifule yaba straight afwile bantu baisa bonse babili nangu lyo ushikwete amaka nangu lyo bebili apa police inside this on side ya so ba police bamwafwa bamupoka echintu bamupeera. Eh, ifya muchechi mwalifula ama pretender muchechi mwalifula ama pretender. So mwamona fo mwalanga imwe imwe tamufwile okutina omuntu uli onse okulingana nga bakapepesha nangu omuntu uli onse okumumona aleluba mwankula tebati namubamona aboko balekoroko aboko that's why bali ah bakulakorwa befira fini mwali betapo nokubepusha ocho bakolerwa nangu mwala abafwa shani bachakorwa bali okwati bafume muri uchakorwa nangu abaule mwalirandapo na bena. Most pastors ai ati banani Bankata. Bankata. Most pastors we are a coward. Murafira nokupeperera bakateka. You are a coward. Ububi. Pepelela ba president besu bamwenekesha apashele. Twapapata we leader we chalo chesu icha Zambia. Lesa amupenya amenso amwenekesha apashele palyopo alepelela amwenekeshe. Kai mupenya amatwi. Mupenya amatwi omfwe kuli onse. Nga mwalakwata elyo ipepo kwena Zambia yalakwata love. So lekeni ulwambo ulo mwamba lwambo nga mwalata continue. Nalamibika upo mufwile ukuba, upo mufwile ukwikala. Ba Nathan, aba ba pastor aba. Ububi ba pastor. Bankata. Muli fye bwino bankata. Bankata, man of God. Ububi. Bankata nga mulefwa politics kwisa. Mwamfwa, mwalatusanga pa ground. Eh, tamwe na abanenu baneva sumba. Ububi sana, balifileka fya church, batampa politics. Nomba, ifwe Taukwete judgment. We don't want to pretend. Twalitina Lesa. We cannot hold two, we cannot eat with two hands, pastor. Please tapapata. Pastor, tizakupemphererani ndifai kuti mtembenuke mzimu twalamipepelera ba pastor so that umutima wenu ube fye bwino bwino. If you continue twalamubika epo mufile kwikala. Mwamfwa ububi sana. Zikomo. Kale fyamba kwambila muli Kaunde ifikansa fya chalo fyalikwatako mukulu ba mumashiwi so bankata twapapata sana twapapata twalamibika pakona mwalamona funyeni nakambi ka video.